Buenas, hoy vamos a hablar sobre bruxismo, ¿vale? Para los que no sepáis qué es, bruxismo es cuando apretamos los dientes, ¿vale? Cuando alguien que duerme con nosotros nos dice, joder, has estado toda la noche chirriando los dientes, ¿no? O cuando vamos al dentista y nos dice que tenemos piezas desgastadas por esa presión y deslizamiento de los dientes, ¿vale? Yo os diría que si tenéis algo de esto, el tratamiento se haga conjunto entre el odontólogo y el fisio, ¿vale? Porque nos afectamos. Es decir, imaginaros, si el dentista os ha puesto una ortodoncia o lo que sea y por eso os está generando esa tensión, o no es por eso, pero tenéis esa tensión, y luego vamos nosotros los fisios y os tratamos, os quitamos todo lo que pueda afectar, vamos a lo mejor a cargarnos un poco el trabajo del dentista, ¿vale? Y de la misma manera, siempre que vayáis al fisio, seguramente que si venís con un problema de bruxismo, os va a derivar a un odontólogo, ¿vale? Pero bueno, si os estáis haciendo algún tratamiento en la boca, tanto de reposición de piezas como de ortodoncia, ya os digo, alguna cosita así, tenéis que decírselo al fisio para que haya esa sinergia entre profesionales, ¿vale? Y que no nos afectemos. Vale, una vez dicho esto, el vídeo no va a ser muy largo, ¿vale? Es más que nada explicar un poquito y los masajes que nos podemos hacer en casa para liberar un poco el dolor y mejorar el problema de una manera un poquito momentánea, ¿no? Esto no implica que no tengáis que venir a vernos, pero bueno, por lo menos para aliviaros y alargar esas visitas, yo creo que sí que viene bien, ¿vale? Bien, el bruxismo, aparte de por tema muscular y demás, suele venir acompañado por un factor un poquito emocional, es decir, de estrés, ¿vale? Entonces, y bueno, y pues se puede dar por muchas cosas, ¿vale? O sea, hay veces que si no es de tema muscular o emocional, ¿vale? Pero que al final si es emocional va a afectar a nivel muscular, entonces habría que derivaros a un médico porque puede ser que haya otro problema de base, ¿vale? Pero en principio nos vamos a centrar en esto, que es a lo que podemos sobre lo que nosotros podemos actuar de alguna manera, ¿vale? Bien, bueno, pues eso, al final el bruxismo es porque nuestra musculatura de los maseteros, ¿no? La musculatura masticatoria, pues está muy sobresolicitada y nos está creando esa hiperpresión, por decirlo de alguna manera, ¿vale? Esto nos puede generar pues muchos dolores de cuello, muchos dolores de cabeza, migrañas, ¿vale? Entonces, a la hora de tratar tema de articulación temporomandibular y demás, no solo vamos a centrarnos en la zona de maseteros, que sí, que nos está dando mucho por saco, pero no es lo único que vamos a tener que liberar, ¿vale? Entonces yo os propongo así unas cositas muy genéricas, pero que son muy sencillitas y no os vais a fastidiar, ¿vale? Bien, para empezar, yo en clase os digo muchas veces que lo primero es localizarlo, ¿no? Nos vamos a este huesecito aquí que se llama arco cigomático y lo que vamos a hacer es juntar los dientes y sin separarlos apretar, ¿no? Estamos así y apretamos y notamos que hay algo que nos empuja los dedos hacia afuera, ¿vale? Pues eso es nuestro masetero. Bien, desde aquí lo primero que podemos hacer es colocarnos ahí debajo del huesecito, apretamos con los dedos y lo que vamos a hacer sin perder esa presión es abrir la boca. Abrimos despacito y cerramos. Lo hacemos unas 5 veces, ¿vale? Sería, estamos ahí, aprieto y abrimos, ¿vale?
Bien, una vez que hemos hecho esto 5 veces, lo que podemos hacer es desde abajo, se puede hacer tanto desde arriba como desde abajo, igual, ahí clavamos dedos, ¿vale? Que sea soportable y sin perder la presión vamos deslizando hacia la mandíbula. O también lo podemos hacer desde abajo, ¿vale? Igual localizamos, para localizar hacemos lo que os he dicho de morder, ¿sí? Y entonces una vez que ya he localizado encima de una silla coloco mis codos o encima de mis rodillas como estoy yo, clavo ahí un poquito los dedos y simplemente dejo caer el peso de mi cabeza, ¿vale? Y que poquito a poco mi tejido vaya relajando y los dedos van a ir profundizando un poquito más y al final llegaré a la parte de arriba, ¿vale? Igual muy despacito y sin hacernos mucho daño, ¿vale? Porque hay veces luego que os estáis ahí machacando, si os irritáis y os producís todavía más dolor. Entonces, no, siempre con cuidado, ¿vale? Eso por una parte. Luego, también, que es súper importante, pues toda la zona del temporal, ¿no? Yo aquí lo que haría, igual, lo podéis localizar igual, colocáis las manos ahí y mordéis y notáis que hay un musculito que se mueve, que os empuja un poquito los dedos. Entonces igual, aquí con cuidado porque es bastante molesto, lo que vamos a hacer es igual clavar ahí un poquito los dedos y hacer como pequeñas fricciones, ¿vale? Vale. Después, yo lo que haría sería mucho liberar toda la parte anterior. Para esto, una manera así como para entrar poquito a poco, yo lo que haría sería poner mis manos en el pecho y desde aquí tirar, como empujar hacia mí y un poquito hacia abajo, ¿vale? Ahí engancho, si lo hago con piel, de mano contra mi piel, va a agarrar un poquito mejor, ¿vale? Si lo hacéis con ropa, pues también, pero es un poquito más fácil así. Entonces, empujo, tracciono hacia abajo y ahí ya no puedo notar tensión en algunas zonas, ¿vale? Ahora lo que voy a hacer es tirar con el cuello hacia arriba y también con la barbilla, ¿vale? Esto lo podéis juntar con la respiración profunda, para que os comenté, para además pues relajarnos ahí un poquito, ¿no? Sería cojo aire, suelto, empujo mis manos hacia abajo, mentón hacia el techo. ¿Vale? Y despacito, igual dando tiempo al tejido para que vaya ahí liberando. Lo haríamos unas 5 veces, vamos a hacer otra más, cojo aire, suelto. Y una más, suelto. Vale. Lo que también podemos hacer es colocarnos a los lados, ¿vale? Me coloco a un ladito, empujo y desde aquí lo que puedo hacer es tirar ahí un poquito como hacia arriba y girar la cabecita, que me tire de toda esta zona, ¿vale? Ahí, arriba y al lateral. Aguantamos un poquito, otra vez, tiro hacia abajo y mi mentón va hacia arriba y hacia el lateral. Cuanto más aguantéis, mucho mejor, ¿vale? Otra vez, arriba, lateral. Al otro lado. Otra
una vez hemos terminado ahí, lo que podemos hacer es buscar, bueno, es un poquito difícil si no sabéis, pero buscar nuestra apófisis mastoides, que es, nos vamos detrás de las orejitas, ¿vale? Bueno, igual es más fácil así. Sigo mi arco mandibular y veo que ahí se mete, ¿no? Y estoy como debajo de las orejitas. Y si empujo hacia atrás los dedos, noto que hay hueso, ¿no? Lo que sería el cráneo, ¿vale? Pues profundizo un poquito ahí y desde ahí aprieto, solo en uno de los lados, luego lo hago en otro, aprieto y voy bajando. Ahí, ¿vale? Subo otra vez, aprieto. Otra vez. Podéis coger, este es el esternocleido, ¿vale? Os podéis como colocar por delante o si no, iros hacia atrás, ¿vale? Es muy fácil porque este músculo suele estar bastante gordito, entonces simplemente si tocáis ya vais a saber un poquito la trayectoria, ¿vale? Pues igual, nos colocamos sobre ese huesito y me voy como hacia atrás, ¿vale? Y voy haciendo el recorrido del músculo, metiéndome por detrás del vientre muscular, ahí, ¿vale? Y si no, por delante, ahí. El caso es hacer varios pases profundos, sin perder la tensión, ¿vale? Sin perder ese empuje con los dedos y muy despacito y que soportemos, que no nos genere un dolor insoportable. Luego aparte, ¿qué podemos hacer también? Nos colocamos en el lateral, coloco mis deditos debajo de mi oreja y desde aquí aprieto un poquito, ladeo la cabecita, el cuello y bajo hasta mi clavícula, ¿vale? Ahí otra vez. Otra vez. Cambiamos de ladito. Otra vez. Vale. Y ahora nos iríamos a la parte posterior del cuello, ¿vale? Aquí cogeríamos la parte del cráneo y podemos hacer como pequeños rascados, ¿vale? Desde dentro hacia afuera. Cuidado en el medio porque está el nervio, ¿cómo se llamaba este? De Arnold. Entonces, cuidado para no irritarlo, ¿vale? Nos quedamos un poquito así hacia los lados y lo que podemos hacer son pequeñas fricciones ahí en la cabecita, ¿vale? Me quedo un ratito friccionando y voy saliendo un poquito hacia los laterales. Seguimos. ¿Vale? Y luego lo que podemos hacer es, como cuando os expliqué en el vídeo de liberación, localizamos la parte de suboccipitales, justo donde termina el cráneo, ahí hundimos los dedos y podemos descender profundizando, ¿vale? Sería, estamos aquí, cabecita, vamos, cráneo, profundizo y desciendo.
y listo. Vale, otra cosa que podemos hacer, por si acaso tenemos un poquito de presión en la articulación, es morder un boli pero con la parte de atrás de las muelas, nunca aquí adelante, porque si mordemos con la parte de adelante estamos todavía generando mucha más tensión en la articulación, ¿vale? Pero en cambio, si me llevo el boli a la parte posterior de las muelas y lo muerdo, es decir, si hago como esto, ahí, y muerdo, ¿vale? Aprieto, relajo, aprieto, relajo, lo hago varias veces, lo que estoy haciendo es descomprimir ahí la articulación de la mandíbula, ¿vale? Eso me va a venir bien. Luego, tenemos que tener en cuenta que la posición craneal, es decir, de mi cabeza, va a afectar a todo este tema de oclusión, ¿vale? Del cierre mandibular. Entonces, por eso tenemos que tratar todo. Al final no es quedarnos simplemente en la zona de maseteros, ¿vale? Y yo lo que haría, que no os lo voy a meter porque no quería hacer como repetir cosas y demás, ¿vale? Aunque el vídeo se quede un poquito cortito, pero lo que quiero es que sea fácil, sencillo y que lo hagáis, ¿vale? Yo haría esto de esta manera. Haría trabajos respiratorios por el tema que hemos hablado del estrés. Trabajo de liberación, que para eso en el vídeo de movilización de muñecas y codo, antes meto una parte previa de liberación con pelota. Eso os vendría muy bien porque estamos liberando suboccipitales, angular de la escápula, pues bueno, pues nos viene bien también porque estamos liberando también parte posterior del cuello, ¿vale? Luego le sumaría todo lo que hemos hecho ahora, dejando relajar bien, es decir, pues haciendo esas 5 veces cada liberación con las manos y muy despacito, ¿vale? Yo lo echo deprisa para que no os resulte pesado, pero daros ahí tiempo. Y luego otras cositas así a nivel general que podéis tener en cuenta es tema de la alimentación. Si, por ejemplo, si estamos diciendo que el estrés me va a afectar al tema del bruxismo, pues lo que no voy a comer o a tomar son cosas que me estimulen, ¿no? Pues es decir, café, chocolate, cosas así, ¿no? Intentaré un poco reducirlas. Si soy muy yonki del café, pues bueno, no me tomaré 5, intentaré tomarme 3 y así poquito a poco ir rebajando esa dosis. Y luego, súper importante también para el tema del bruxismo, no comer cosas duras y lo que hemos dicho, no apretar con la parte de delante de los dientes, pues los bocadillos, todas estas cosas, tener cuidadito con eso, ¿vale? Pues listo, chicos, creo que es un vídeo sencillito, ¿vale? Pero que os va a venir muy bien, porque además yo convivo con una persona bruxista en casa y se queja bastante. Y aunque en casa del herrero cuchillo de palo, como dicen, no la trato ni a tiros, pero vamos, que os va a venir muy bien, ¿vale? Así que nada, un abrazo a todos. Y decidme a ver qué tal os ha ido, a ver si lo hacéis y me comentáis, ¿vale? ¡Chao!